Aikaria itura ria Karia mwena wa Kirinyaga ya gatagati aria mekwiyumiritie na njira nene thutha wa nyumba ino ya gorofa 4 gukorwo igwite utuko wa gukia umuthi. Kuringana nao, nyumba ino igwire ite kumenyeka kuona ati kuma na mbura nene makiria mathaini maya ma utuko, no thutha wao kwiyumiria makora mutumia mwene nyumba iria iriganitie akomeirwo ni ruthingo. Ni gwite nongirugie mugwire wa nyumba yo ni kuoneka nika irikite nathi te kumomoka uria momokaga tondu ingi momokire kumomoka ni tungigirwo na mururumo na teka tugikuraya na batwika. Kuringana na munene wa borithi kaunti-ini ya Kirinyaga Andrew Nambei, uthuthuria wa kumenya kihumo gia kugwa kwa nyumba ino na mihango ya gwethana na mwene ni ambiriirie. As the National Police Service, we are gathered here to liaise with the relevant authorities, the engineers and NEMA and others to ascertain that what happened shall be told, and then we investigate it thoroughly. Meanwhile, we are waiting for the technical team, as the DG has said, so that we will get the report and compile and finalize our investigation. Ndeto ino yukite riri magana ma aikari kuma matura ma Chang'ombe, Balozi na Baraka Kitengela mathamitio utuko wa gukia umuthi kurumirira ruwi kuna na gutiga andu matari na uikaro guku ruhonge rutune rugiteithiriria kuhonokia andu aria makuamite nyumba-ini ciao. Hata tuseme karibu 100 ukiangalia mto ulivo na urefu wa mto wameadhirika, lakini hatujapata kufikia sasa maafa, lakini tumeokoa watu, tumepata board kutoka kwa Red Cross. Ihinda-ini o riu aikaria matura maria marigiceirie demu ya Githioro nirari maikarite na guoya kuona demu ino iri ugwati-ini wa gutumuka na ya gucungiriria hathara na ikuo. Aire matimona utuko o muthi nienge kwa mahwa ndegire yoira riu ndikona gwa kumira ni uria igwikorwo ikihurite mai ma riu ni ndi gatagati-ini moimite mwena uria ungi na mwena wa Kianda na mwena ona ni urakimona ni mumaya. Ukinyeria riu andu aria maraikara hakuhi nayo ni mathamitio kuwa na cikaro ciao cirikitie kuihurwo ni mai. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Ikua wa Boshi.